Selamat pagi. Hari ini tajuk saya ialah penyempurna iman kita. Penyempurna iman kita. Bacaan ialah dari Ibrani 11:29 sampai 12 ayat 2. Ibrani pasal 11 ayat 29 sampai pasal 12 ayat 2. Sila dengar. Melalui iman mereka menyeberangi Laut Merah, seolah-olah berjalan di darat, sedangkan orang Mesir yang cuba berbuat demikian mati lemas. Melalui iman tembok Yeriko telah roboh setelah sekepung 7 hari. Melalui iman, wanita pelacur yang bernama Rahab tidak musnah bersama orang yang tidak beriman setelah dia menyambut para berisik dengan ramah. Apa lagi yang harus kukatakan? Aku kesuntukan waktu untuk bercerita tentang Gideon, Barak, Simpson, Yefta, Daud, Samuel dan Nabi-Nabi yang melalui iman telah menaklukkan kerajaan, menegakkan keadilan, mendapatkan janji, menutup mulut singa, memadamkan api yang ganas, terselamat daripada mata pedang, menjadi kuat dalam kelemahan, perkasa dalam peperangan, dan mengusir tentera-tentera asing. Ada wanita yang mendapat kembali ahli keluarganya yang telah mati dan dihidupkan semula. Ada orang yang diseksa tetapi tidak mau diselamatkan kerana mereka ingin mendapat kebangkitan yang lebih baik. Setengah-tengahnya pula menghadapi dugaan dengan diejek, dipukul, dirantai dan dipenjarakan. Mereka direjam dengan batu, digergaji putus dua dan dibunuh dengan pedang. Mereka merayu-rayu berpakaian kulit kambing dalam keadaan bapa, menderita, terseksa. Dunia tidak layak menampung mereka. Mereka merayu-rayu di gurun dan gunung-gunung, di gua-gua serta lubang-lubang di tanah. Semua mereka ini sungguh pun mendapat kesaksian yang baik melalui iman, tidak menerima janji itu. Allah telah menyediakan sesuatu yang lebih baik untuk kita, supaya mereka tidak disempurnakan tanpa kita. Oleh itu, kita juga yang dikelilingi dengan sebegitu ramainya saksi, hendaklah menjauhi beban dan dosa yang amat mudah menjerat kita, dan berlari dengan gigih dalam perlumbaan yang ditentukan bagi kita. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelapur dan penyempurna iman kita. Untuk kebahagiaan yang ditentukan baginya, dia telah menanggung seksa salib tanpa menghiraukan keabaian itu, dan sekarang dia duduk di sebelah kanan takhta Allah. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Ramai orang mencari doa yang dijawab. Orang biasanya berdoa yang mengharapkan jawapan yang baik, bukan jawapan yang buruk. Bila jawapan baik, kami sangat gembira. Banyak kali jawapan yang buruk, kami kata, oh, mengapa Tuhan tidak dengar? Itu semua orang mau jawapan yang diharapkan. Selamat, dilindungi, lancar, tidak terluka dengan kekayaan. Lebih baik lagi apabila mereka lebih daripada yang dijangkaan. Kalau
Ini jawapan yang lebih daripada yang saya jangkaan. Wah, bagus. Saya minta 10, sekarang saya ada 20. Wah, lagi bagus. Ada jawapan pantas dan segera. Kita lagi suka. Selalu kita doa, kita mau lihatkan jawapan. Kita pun lihat melalui iman di ayat 29, 30 dan 31, sama juga di buku Ibrani. Penulis ini kata, melalui iman orang Israel menyeberangi Laut Merah. Lautan Merah, mereka berjalan di darat. Tetapi orang Mesir tidak, mati lemas. Sebab mereka tidak ada iman. Melalui iman, tumpuk Yeriko telah diroboh. Orang Israel dikepung 7 hari saja. Melalui iman, wanita pelacur nama dia Rahab tidak musnah. Sebab dia bersama dengan orang yang ada beriman, bukan orang yang tidak beriman. Ini adalah kemenangan mereka yang boleh dapat kemenangan. Lagi adalah melalui iman dengan pengakhiran yang baik, ialah Gideon, Barak, Simpson, Yefta, Daud, Samuel dan nabi-nabi. Mereka melalui iman menakluk kerajaan, menegakkan keadilan, mendapatkan janji, menutup mulut singa, memadamkan api yang ganas, terselamat daripada mata pedang, menjadi kuat dalam kelemahan, perkasa dalam peperangan, dan mengusir tentera-tentera asing. Ini adalah pengakhiran yang baik. Semua orang suka. Jadi tepuk tangan kita puji Tuhan. Ya, bagus. Haleluya. Tetapi ada melalui iman dengan pengakhiran yang buruk dan tidak baik. Ayat 35, wanita yang mendapat kembali ahli keluarga yang telah mati dan hidup semula. Ada orang hidup semula. Tetapi ada orang yang diseksa tetapi tidak mau diselamatkan kerana mereka ingin mendapat kebangkitan yang lebih baik. Tengah-tengahnya pula menghadapi dugaan dengan ejek, dipukul, dirantai, dipencalakan, mereka direjam dengan batu, dikekaci putus dua dan dibunuh dengan pedang. Mereka merayu-rayu berpakai kulit kambing dalam keadaan bapak, menderita, terseksa. Mereka merayu-rayu di gurun dan gunung kanang, di gua-gua serta lubang-lubang di tanah. Ini adalah pengakhiran yang buruk. Mereka mati, mereka siksa, mereka yang susah, mereka yang direjam, diejek, dipukul, dirantai, dipenjarakan. Banyak. Di sini dikata bukan pengakhiran yang baik atau buruk, yang penting ialah melalui iman. Beribu-ribu tahun yang dahulu, seorang yang memulai melalui iman sampai sekarang melalui iman, yang adalah satu kumpulan, kita ialah satu kumpulan bersama-sama. Jangan asingkan semua. Ramai orang ingatkan ini adalah keputusan sahaja yang penting. Oh, mereka yang penting di depan, keputusan yang penting, ya kita di belakang, keputusan yang tidak baik, tidak. Tetapi baca lagi, dia kata kita disempurnakan oleh kami saja. Semua mereka ini, ayat 39, sungguh pun mendapat kesaksian yang baik melalui iman, tidak menerima janji itu. Mereka tidak menerima janji. Sebab ini janji mereka yang tidak ada, belum sampai lagi. Allah telah menyediakan sesuatu yang lebih baik untuk kita supaya mereka tidak disempurnakan tanpa kita. Kita ada satu tim, bersama-sama kita adalah satu, bersatu, tim bersama. Seperti saya di satu sukan, ada kalau ini sukan Olimpik, ada acara-acara orang yang berserta di acara-acara depan dan berserta di acara-acara akhir.
Siapa yang sudah menang ada dapat itu medal di acara-acara yang awal. Mesti mau tunggu sampai acara-acara yang habis, yang akhirnya bila baru tahu kan ini kumpulan di tanda papan sana, baru tahu kan negara engkau ialah dapat berapa pingat emas. Baru kita tahu kan ini ialah boleh dirayakan. Bukan sesiapa yang di depan sudah dapat juara atau tidak dapat juara, tetapi bila berkumpul bersama satu tim bersama lagi. Kalau tim ini yang bersama, memang satu pada hari itu kita beraya bersama-sama. Saya di Kakao pun kalau tidak dapat di acara dapat itu pingat, tetapi saya boleh merayakan bersama dengan tim Olimpik ini. Kata, negara kita boleh dapat yang paling bagus. Ini satu tip. Orang yang beribu-ribu tahun yang dahulu, mereka sudah lari di dalam ini larian ini. Mereka tunggu sampai hari ini. Kita mesti mau bersama masukkan. Kalau tidak, mereka memang mereka mau tunggu. Kata, ngapa engkau tidak mau jalan cepat sikit? Acara sudah sampai. Setiap orang kita ada acara kita. Kita tunggu orang yang dulu tunggu kita tunggu orang lain. Di sini dia kata, kita semua yang di dalam perlumpahan ini memandang kepada Yesus. Dia kata di sini ramai orang saksi, tetapi semua saksi ialah lihatkan kita berlari dengan gigil dalam perlumpahan yang ditentukan bagi kita. Ini perlumpahan kita mesti mau gigil, sabar, mesti mau lari, tidak boleh berhenti. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita. Kita mesti lari bersama, arah ke Yesus. Ini iman ini bukan dari kita, bukan kita yang berapa iman ada. Iman ialah dari ikutkan buku Roma, ialah dari dengar firman Tuhan, pendengaran firman Tuhan, baru kita ada iman. Kalau ini firman Tuhan yang tidak datang, iman tidak boleh wujud, tidak boleh keluarkan. Ini ialah pelapor ini dari Yesus. Yesus berikan iman kepada kita. Kita mesti mau siapkan yang sempurnakan sampai lari sampai ke arah Yesus. Kita tidak boleh berhenti. Ada orang kata, kalau saya di satu perayaan besar, saya mau buat 1000 cupcake. Ini cake cawan, cupcake, cake cawan. Bila saya mau buat ini, mesti barangkali mau 2-3 hari baru siapkan 1000 cupcake. Ini cake cawan 1000. Yang mula-mula saya buat, semua sudah buat, kita simpan, buat sudah simpan, buat sudah simpan sampai 1000 cupcake sudah siap. Kita semua yang disampaikan, sampaikan kepada semua orang di meja pada masa hari itu perayaan sampai. Sama juga orang yang dahulu, yang sudah siap dahulu, mesti tunggu sampai orang yang akhir. Orang akhir mesti mau bersama merayakan bersama dengan orang yang depan. Sebab kita satu tim bersama-sama, bukan asingkan. Hari ini sama juga kita kata, ini akhir dunia, memang kita kesusahan. Lihatkan dahulu mereka nabi mereka pun susah pun, dimati, dirantai, disiksa, dipukul. Memang mereka pun susah dahulu. Dengan sekarang ini ada orang yang dapat pengakhiran yang baik, orang yang dapat pengakhiran yang tidak baik. Tetapi kita jangan risau, mesti mau ada kesabaran yang
berlari dengan gigil dalam perlumpaan ini sampai hari kita berjumpa dengan Yesus. Kau mengarahkan kepada Yesus. Sebab itu ialah kerja kita. Yesus kata, engkau adalah sedikit iman saja. Seperti benih saja, sedikit. Kalau ini benih sudah masuk di tanah, dia boleh satu hari boleh tumbuh jadi satu pokok besar. Dia bukan tanya kita mesti sekarang ada berapa iman yang berapa besar, berapa kuat. Tidak, sedikit saja. Jangan buangkan iman ini. Jangan hilangkan iman ini. Jangan basirkan iman ini. Sedikit saja kita mesti simpan. Kita mesti berlari dengan ini. Kita mesti berjaga. Kita mesti ada kesabaran ke arah menuju kepada Yesus. Itu yang penting sekali untuk kita. Kalau kita tidak mau simpankan ini, kita kata, kita lihatkan keputusan. Ini keputusan, keputusan tak baik, kita tak mau percaya. Keputusan baik, baru saya percaya. Ada orang kata, saya percaya sebab saya boleh lihat, baru percaya. Ada orang kata, saya dapatkan keputusan, saya percaya. Kalau itu, lihat, ini bukan iman. Iman adalah di atas apa perkara-perkara yang tidak boleh dilihat lagi. Tetapi kita percaya ini mesti ada. Memang ada wujudnya. Tetapi belum lagi. Itu adalah iman. Kita hari ini mesti mau tahu kan, iman Tuhan sudah datang. Kita mesti jangan sahaja digantung atas iman yang dilihat atau iman yang dijawab, tetapi mesti mau gantung di atas sesiapa yang boleh kita percaya. Siapa yang boleh dipercaya? Ini orang yang boleh dipercaya ialah Yesus, sebab dia adalah pelopor dan penyempurna. Dia mulai dan dia habis. Dia yang awal, dia yang akhirnya. Ini dia kata Alpha dan Omega. Ini ialah Yesus. Dia mulai dan dia akan bawa sampai sempurna. Marilah kita berdoa, percaya Yesus yang jangan berhenti dan jangan basirkan, jangan buangkan peluang engkau hari ini. Marilah. Bapa yang di sorga, puji nama Engkau. Kami ialah orang yang percaya Yesus, tetapi ada banyak kali kami lihatkan jawapan saja, jawapan doa. Tetapi Tuhan kata, yang penting ialah melalui iman, percaya saja. Melalui iman, kalau kita iman adalah jawapan yang baik, atau jawapan yang tidak baik, tidak risau. Sebab semua orang satu tim di dalam surga. Satu tim. Orang yang beribu-ribu tahun yang dahulu yang melalui iman, sampai sekarang yang melalui iman, kita yang mengarahkan mata kepada Yesus. Ini ialah orang yang satu tim. Tolonglah kami. Kami adalah keputusan yang baik, kami puji Tuhan. Yang putusan yang tidak baik, kami pun syukur Tuhan. Sebab memanggil Tuhan yang berikan keteguhan, kekuatan dan boleh tahan sampai kami boleh sampai akhirnya berjumpa yang bersama dengan Yesus. Tolonglah kami. Kami serah sendiri kepada Engkau. Dalam nama Yesus. Amin.